Gníomh páistí is mis a múntóir Jamie, agus in nómh adhmaid chun carr a togáil. Dús bára, tá na rudaí seo go léir agam ag go baile agus tám chun dul tríd libh. Beidh 2 sup ag teastáilt, beidh 2 píosa adhmaid nó na sciúrs ón barbecue ag teastáilt, beidh Bosca cairtchláir ó na uimheacha ag teastáilt, chomh maith sin beidh carr ag teastáilt. Now déad fá bár don buidéal plaisteach do sú aráisna nó sú úl a úsáid cuma, agus chomh maith sin beidh Téip ag teastáilt. So in céad céim ná, caithmid an sup a togáil agus an phíosa adhmaid, agus an phíosa adhmaid a chur tríd an sup cosúil le seo chun a chastóir a dhéanamh. Agus tám chun a bháin a thógant agus é a chur leis an phíosa adhmaid cosúil le seo. So féic a páistí anois tá a bháin, agus caimíonn dara a chur comá. An taobh eile, so brúig isteach an brúig an phíosa adhmaid isteach sa So anois feicigh sibh go bhfuil a chastóir a bháin déanta gom. Seo a chastóir eile a rinne mé níos luath. So anois tá 2 a chastóir agam. Siar atá gceist le a chastóir ná, tá sé ag bon an carr agus an 2 ar an 2 thaobh dó. So caimid chun anois an Bosca cairtchláir dos na uimheacha a fháilt agus é a chasa bonós ciorn agus é a chur síos. Agus tám chun an 2 a chastóir a cheangailt leis an Bosca cairtchláir. So tám chun iad a chur an ar an Bosca cairtchláir. Agus tám chun an dara ceann a fháilt cumá agus é a chur ar cúl. Now caiig tú a bheith cuairmach go bhfuil na Supanna ar an Bosca cairtchláir. Agus tám chun iad anois a cheangailt le phíosa Téip. So tám chun phíosa Téip a fháilt agus iad a cheangailt síos. San dara phíosa Téip a fháilt. Agus anois tám chun é a chasa bonós ciorn agus féachant an racaigh ar carr a raig agus an nibróig sé. Arás féachar sin. So tá carr bunúsach déanta againn agus an dúshlán atá mo chun a chuirtíomh anois a páistí ná. Chun é a bhaise cosúil leis an ceann a rinne mé ag go baile hena féin, dahanna de friúla, péintú úsáid, agus tríalt beidir ceann eile a dhéanamh le drothar nó le fuair agus rásanna a dhéanamh ag go baile lena chéile. Cé có tapagus gur féidir le dul timpeall an tí le do carr déantas cairtchláir. Slán na páistí agus buinigí tainna bhas.